Asa ka doy? Asa man ka moadto? Magadto sa bomba, magkabuog tubig. Tara, sabay ta. Kay aron tabangan ko nimo dito. Ako'y mo salod doy. Dili unta ko mainom anang tubig sa bomba ba kay lain. Ayo pag-ingana pod. Anara na po na imong kagalingon anang tubig sa bomba. Kay perte nang mahala sa tubig ba? Grabe pag ka doy. Ay, ginapakaon pa jud ko nimog lugaw. Payumnan pa jud ko nimog tubig sa bomba. Alangan man og dili nato lugawon ang bugas no nga perti mang mahala. No choice man ta. Mao na naron ang tubig ning sunod og mahal. Perti naunsa naman ning kalibutan eh. Mao na jud na imong giingon doy nga mag-anad-anad. Mao lagi buknoy. Ako ra gyud gihapon na igo sa akong istorya nga mag-anad-anad. Tanawa karon. Perting pagkaigo ah. Wa na. Di na gyud ta halos makapalit anig tuba. Brief gani nato, lawlaw na. Maran!